Oko rajani mangpili no twiwi hwn ang oko photo bwjawi chini Komol babu ang rukni risa rwo. Ang rajani kokno ang muitu narwi tongo ang. Chubai chubai aswk wngkha. Ani bwkha chongmani tongo, hwnkhe chini Uttor Maharanipur ni kendro de chini Rupini para phaio, o Toikoi amchaio. Hwnkhe a jaga o ang risa bokna hwnmani chini Komol babu no ang a jaga o rwliya. Tabuk chwng rest khlaimani ang jaga o, o Rupini risa no rwo. O Rupini risa rwma wngkha chini obo risa takhum bwtwi no obo. Hwnkhe obo khe chini Rupini, Khatil Rupini ni Rupini risa. Hwnkhe o risa rwma wngkha ang khub khabai khubbai hamjawi chini Komol babu no rw. Chini Maharaja bo age chwngno sai ri hwnmani tongo abo. Barki Halam 19 dopha no thumwi thangnai 26/10/2020 o chwngno Maharaja sai hwnmani tongo. Dirgo 70 bosor dore ani bwsa bwtwi rok dikdari nangpai tongkha. Ang phaiya nai tongo. Ang nongno khorsa phaiya hinwi bubagra chwng bai kok rwjak tongo. O khorsa phaiya wngwi phano age khai to raja tongo, chini Tripura ha 184 jona raja chai thangkha no chwng rok to aswk achaimani se kwrwi kho. Tabuk o chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no naba chwng nukrwkya, ekmatro chini chwi chu songrok ama babu songo samon a koktwma rok simi se chwng sai ma, tabuk sai mano. Hwnkhe Maharaja je chwngno thangnai 26/10/2020 o sai hwnmani, o protika no chwng twiwi, o kokthai no twiwi chwng Halamni Halam rok 19 dopha rok chwng rajani kokno pokja. Tabuk chini Maharaja chwngno sai hwnmani. Tabuk chini Komol babu wngnai chini 11 nong Maharanipur bo prarthi bacha phaikha. Ang bono khub hamjakwi chini ko Rupini risa kaisa ri rwkha. Obo Rupini somaj torof theke ang rwmon. Hwnkhe o risa bokthani bo ani baikho rijak tongo, chini o Uttor Maharanipur o chini Komol Koloi wngnai. Soto soto hajar hajar vote twiwi pass wngwi tong wngthong hinwi oro baikho rijaknai tongo. O ang baikho rwmon, ha ta klai lang tong, o baikho Komol babuni kotna phungno surjagwi bo chini ha rokno nok rokno twi duli tongo wngtwi ang Rupini dophani rai hisabe ang bono tabukno ang risa rwkha. Joy wngwi tong Komol babu joy. Tini obo Tuikoi para. Tuikoi para, Tuikoi Rupini para o chwng phai sok paijak. Hwnkhe norok khna khna chini takhuk okra Rupini hodani rai, Rupini dophani rai. Tabuk Tipra Mothano bubagrano Maharaja Kirit Pradyut Bikram Manikyani thansano hamjagwi joto chini hodarok Brumtho hwnwi, Bururokni bisingo hwnwi, Koloirokni bisingo hwnwi, Molsom, Kaipeng, Riyang jotono thansa wnglaiwi ta bubagrano chubalainani, bubagrano chini sri sitini, chini laibuma, chini imang, chini bubagra chwngno naikolnai. Obo hai kheno boni khoroksa sagri wngwi ang bacha phaimani, boni khoroksa bo ano dagi rohormani o 11 nombor Maharanipur Teliamura o borok tini Rupini hodarok dopharok chwngno ano Rupini jotoni se bolaijaknai risa, obo machine bai takmai, omo yak bai se ma tago, obo taknani wngya phano talsa rok nango o risa taknani, samung humung khlai bo chini bukhuk rok takjakmani. Jotoni se borom wngkha chini risa, o risa rimani, obo rimani wngkha chini hukumu mukumu, chini Rupini dophano nwng nini thani gotna o chwng bogwi rikha Maharajano, nini thani bogwi rikha Maharajano bwskango songwi Rupini dopha hodarokno bo haino nwng thinango borokni dukho durdosa kaham hamya o loge tongnani o daitto ano rikha, o barja ano rima bai ang abono accept khai nakha, ang abo kongwino rujui nakha. Phainai salo chini bubagrani twiphang bai jesa phano wngthun chwng pai phano, chen phano, tobo phano chwng kwplai wngnai 100% ADC o, ADC o kwplai wngmani yagulo bo chwng phainai salo je chini choba o chwng o dopha hodarokno chwng borokni logino tongnai, borokni sanmungrokno chwng bahai khe supungwi man nainai, borokni hukumu mukumu siri sitini laibumarokno khatinani thani chwngno puila sengkrak wngwi bachanai hwnwi kok rwo. Jotono hambai.